Minung nih a auh, a chim, nawl a pek kha. Time to call, time to say, time to comment. Nangmah le keimah caan a si ve cang. A si kho dingin na chim khawh ve. A kal kho dingin na chim khawh ve. Nawl na pek khawh ve. A phan kho dingin na chim khawh ve. Nawl na pek khawh ve. A tuah kho dingin, a ngei kho dingin, a thiang kho dingin, a luat kho dingin, a dam kho dingin, a dih kho dingin chim kho, au kho, nawl pe kho na si ve. Adam bia kaa khat in ka ti. Adam nih bia chim nawl a pek i an rak si ko hi. Jesuh ngan pahnih a hme hlei kua. Mipa nih min a rak sakmi hna kha an min ah an cang lan ti. Zei pawl? Pathian sermi saram pawl kha. Peter, excuse me, Adam sinah Pathian nih a sermi hna rak pek i min rak pe hna ti. Chiandeih, cakei, te rang, zawng hei ti pawl kha Adam nih min a pek hna i cu a pek ning te cu tu tiang han rak si ko. Zeidah ka chim duhmi? A chimmi a chim ning tein si ko. Cucaah na chim ning tein, nawl na pek ning tein thil han rak cang ve ko la. Cu si ding ahcun an ser, a kan ser. Cu si ding ahcun uknak a kan pek. Joshua bia kaa khat in Joshua nih zeidah chim kha? Nika thlapa dir u ti hna. Ka ral ka tei hlan dir cang, dir rih u ti hna. Ni Gideon ah dir peng tuah, cun thlapa nang Aijalon nelrawn ah, tiah a ti. An ral hna phu an hlam hna hlan tiang ni cu vanlaifang ah khin a tang i nikhat pum tluk cu tlak tlak tim loin a um ti kha. Israel pawl cu raltu raltu pawl an tlangsang cu zei khua muih nih a naih cuahmah cang hna. Khua muih ahcun an ral an zaam cang, an hmu kho ti hna lo. Cucaah an tlangsang cu zei khuamuih. Cu khuamuih cu ceu rih tiah an tlangsang cu Joshua nih nawl a pek i a chim i a auh. Ceunak auh i thlapa aumi ceunak, nika aumi ceunak cu lan lo in ceunak nih a hngah rih hna. Kan Pathian sunparnak caah si ko seh. Zeidah tlangsang cu rak au, rak chim, nawl rak pe. Ezekiel bia kaa khat in Ezekiel nih a chim, a auh, nawl a pek, here we go here. Mah zei kong Ezekiel an 37 pali in pahra karlak kan Ezekiel command the bones. Ruhro pawl a um sawsawhmi kha Pathian nih nawl pe hna, bia chim hna tiah ti, here we go. Na tlangsang kha bia chim dingin Pathian nawl an pek, Jesuh nih nawl an pek. Ezekiel nih a ka fial bantukin bia chim cu kaa thawh i ka chim lengmang lio ahcun thawng a hung um i ruh cu an hung i fontom, thaw cu an chung a lut i an hung nung i an ke in an dir i ralkap nganpi an hung cang ti. Ruhro bak kha zeitin ralkap nganpi an nun khawh ṭhan? Ezekiel nih a chim a auh nawl a pek. Cu i nawl pe ve dingah, chim ve dingah, au ve dingah nangmah le keimah kan rian a si cang. Glory to God, glory to God. Elijah bia kaa khat in Elijah call her, Elijah said to her, Elijah nih a chim a auh numei nu kha thing hreu te rak khawm cuahmi kha a hei auh i a chim. Na chang kha ka pe, cu hnu ah na fa he khan vai tuah u. Zeicahtiah ruah a sur hlan tiang na chang kha a um peng lai, na chiti kha a reu lai lo, a um peng lai ti. A chim, a auh, nawl a pek. I cuticun Elijah le amah innchungkhar nih khan ni tampi an ei ti, ruah a sur hlan lo kha nei peng ko a reu bal bak lo. Profet Elijah hi um ti lo. Nangmah chim caan, keimah chim caan si cang. Laimi cu lo tuahmi, dum tuahmi si, na dum kha bia chim, na lo kha bia chim, na dawr kha bia chim, man te. Ka dawr tuni ah tingkhat man te. Ka dum theipar hna tlai u te. Na chim tikah ti toi. Na dawr kha manh na duh ahcun mi kha hleng hlah. Come on. Right? Negative thil chim hlah. Na lo kha theipar thla chuak u, kan lei, kan lo, kan kawm tlai u, kan zil tlai u, kan facang tampi in kum khat ei in tlai u tiah nawl pe u, chim u. Glory to God, Glory to God. Na hmur na ka van thleng cang. Negative chim ti loin positive thil chim la au la nawl pe cang. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pe. Simon Peter le John nih khan an chim, an auh nawl an pek a ho. Mizeng pa, hlawhhlang pa, biakinn kutka hram ah ṭhu lengmang mi pa, kum zeizat dek khan ṭhut cang, kum zeizat dek pastor hen ton, kum zeizat dek evangelist hen ton, kum zeizat dek member sinah um. Pastor nih nawl pe bal lo, member elder pawl nih nawl an pe bal lo, an chim bal lo. Peter le John an va kal i an zoh i an mit rak an zoh. Pek ning kan in nei cu zei Jesuh Khrih min in tho law kal tiah a ti. Cun orhlei kut khan an vun thawi an dirter. Zeitindah hi mizeng pa biakam hlawhhlang lengmang kha a dam i a dir? An chim, an auh, damnak an auh, damnak nawl an pek. Lamkaltu an pakua hme 33 34 a zawtnak kha sik. Ho nih? Peter nih. Kum riat chung a zengmi pa he an vai tong i. And Jesus said to him, and I not, Jesus Christ heal you, rise and make your bed. And immediately he rose. Jesuh Khrih nih an damter cang, tho law na ihphah kha zual tiah a ti. Kan nih Laimi caah cun Mirang holh sili te, sili holh ah cang. A zawmi pa va kal i tho law ṭhu cang va ti ding cu fawi bak lo te. Asinain kha si dingah ka Pathian nih nawl a kan pek. Kha si dingah Jesuh nih authority a kan pek. Pa nih fapa a pek bantuk in nangmah le keimah kan pek ve. Cucaah a tuah kho, a chim kho, nawl pe kho kan si ve cu. Lamkaltu an pakua 40 41. Peter nih a chuahter dih hna. Mithi Peter nih a chuah a thawhternak. Cun miruak lei ah khan a hei i mer i ṭha ṭha biaṭha tho tuah tiah a ti. Mithi sinah khan bia a chim. Mithi sinah khan Pathian bia a thlah. Atu ah kan tak a nung nain a thimi kan tam tuk ti. Kan thinlung a thi, kan ruahnak a thi. Cucu kan zaw, thlan pakhat ah kan um, sizung ah kan um, thong kan um ti ko sih khai ai khat ko cu tu thi timi cu taksa thi si loin a nunnak vawlei i a nung ko na tein a thinlung a zawmi kan tam tuk cu kha pawl kha zeitin dah kan ti awk nawl pek ding chim ding bia thlah ding Paul Saul kan timi kha bia kaa khat in thil kha canter ve. Hi pa he Paul nih a chim chuahka kebei. A chuahka tein kebei mi bak kha amah cu deng teu in a vun zoh i aw thang piin na ke in dir ding tein dir tuah ti a ti. Chuahka kebei kha cikin dah an dirter nawl an pek an chim dir tiah a auh. Dir tiah nawl a pek. Dir tiah bia a thlah. Glory to God. Glory to God. Lamkaltu an 16 a hme lei si 18. Paul bia ka khan khuavang a chung ummi kha. Jesuh Khrih min in amah chung khan chuak kan ti tiah a ti. Jesuh Khrih min a hman khuavang ṭhawlnak ah. Atu kan Laimi tampi Jesuh thisen a hmangmi kan tampi. I a thisen hi van lei Pathian rian ṭuanmi si. Khuachia ṭhawlnak a hmang hlah u. Thisen nih khuachia ṭhawl lo. Jesuh min tu nih khuachia ṭhawl. Zeicah min vialte lak i min kan i neihmi cu Jesuh min lawng si. Jesuh kong khan tampi ka chim, damnak kong, healing school tampi ka chim cang. I palh hlah kan Laimi nih thisen hmang hlah u. Jesuh Khrih min hmang u. Thisen hmangmi tampi kan hmuh hna. I don't know how do you feel it. I feel like it's guilty. Tlawmpal te Jesuh zong nih ka min bak rak hmang u tiah hmun tam tuk ah a chim. Cucaah zultu pawl nih thisen an hmannak a hmu bak lo kei. I Jesuh min lawng te khan hman te. Ke pre ending ti ka rak dih dengmang. Uh, cucaah tu kan caan hi ti tu ka chim cang bu tu khan time to call, time to say, time to command ka ti. Na chim caan a si cang. Zei bantuk thil sin pawl sin ah khan dah na chim caan a si cang? Na auh caan a si cang. Zei bantuk pawl sin kha dah na auh dingmi thil an si? Nawl na pek caan a si cang. Zei bantuk dah nawl ngeihnak na neih? Zei bantuk sin khan dah na nawl ngeihnak na hman ding? Zei bantuk pawl kha dah na auh ding?